Udah penuh. Ini duit loh, Pak RT. Ya gue juga tahu, tapi tidak ada. Pak RT, Penuh. Ini yang mau ngekos perempuan. Gua nggak peduli, apalagi perempuan. Ah, no, tidak boleh, tidak boleh. Oh, itu. Oh. Apa? Neng. Kenapa jadi ninggalin? Oh, begini aja dah, kita pulang aja. Ini kosan udah penuh. Ayo pulang yuk. Ada lagi. Serius? Ngapain ikut-ikut nyanyi? Ngapain lagi ngerem? Ya, akhirnya bapak ngikut ngigel juga. Siapa yang ngigel? Oh, amit amit, gua dadak. Oh, gua. Hatiku gembira. Emang suara lu enak. Wah, Pak, Inde minta maaf, Pak. Tadi beli cabe, warungnya tutup. Rata-rata orang miskin minta maaf aja kerjaannya. Hah? Dari mana Ginda baru pulang? Kan Linda mau masak nasi goreng, bumbu 12-nya habis. Keliling kota nyari cabe nggak nemu. Bumbu 12 emang apa-apa? Lah, orang kaya kagak tahu. Nora, Nora ya? Nih, bumbu 12, cabe 6, bawang 6, 12. Ya. Orang kaya apaan itu begitu? Nih, kalau bumbu 12 nih, cabe ada berapa? Cabe, Bapak kena cabe yang merah? Enggak. Ya kena, masa gua orang kaya nggak kena cabe? Nih. Gue sih lu peluang terlihat nggak jadi masalah. Iya, Pak. Yang gua takut, ntar kalau bini gua pulang nanyain lu, apa gua jawabnya? Ngapa Bapak nggak ngomong? Mimi, si Lindai lagi belanja suruh pipi. Begitu dong, masa diajari sih Pak Melindai? Gua ngeliat muka lu sebetulnya ya gimana juga. Iya, juragan demen ya, ya. Diam-diam juragan mau. Siapa? Mau gua? Gua meluk. Wah, ilah. Oh, nggak mau. Mau. Barusan gua ngomel lu ngerti nggak? Ngerti, Pi. Pipi, gua pipi lu. Yang kata pipi tuh bini gua bukannya lu, lu mah pembantu. Saya tahu juragan, ini heran juragan dipanggil pipi salah, dipanggil bapak salah, mau dipanggil engkong. Matua. Lu tahu, selama lu kerja di tangan gua di sini, apa kekurangannya? Gaji cukup, makan cukup, tidur apa lagi? Wah, salah, Pak. Linda kerja di sini udah 12 tahun. Sampai sekarang Linda nggak pernah ditaikin. Bilang dong. Lu kagak ngomong, mana gua tahu. Ya kalau Linda ngomong pasti kan Bapak marah, ntar dia digarot lagi. Jadi lu mau ditaikin? Mau. Ada bini gua, tapi gimana ya? Maksudnya ditaikin apa? Gua nggak paham nih. Maksud Linda digataikin gaji, Pak. Udah 12 tahun masa gaji? Bilang dong. Pedal menjoget malu-malu kucing. Gua joget bilang, amit-amit jabang bayi. Apaan dangdut kecil, gua mah nggak ada apa-apanya. Gua bukan musik gituan, gua mah rock. Tenang, iya. Linda punya. Hai guys, Pipi minta rock. Rock apa? Yang rock kan? Rock karena sepotong mari, gitu. Itu mah namanya under rock rock, Pak. Udah, nih, tahu nggak gua mau ngomong sama lu? Selama itu kos-kosnya dipasang white, kemana lu pergi? Hah? Ngayeng mulu kayak ojek. Ngomong sekarang, kalau nggak betah bilang. 100 nyawa kerja rumah gua ada. Soalnya gini Pak, Linda kan nyari hiburan Pak. Ngomong dong sama gua. Lu ngomong kagak tahu tuh lu pergi. Mau berhenti kerja? Bilang. Bapak marah apa ngapa sih? Ngamuk. Ya tapi ya kalau Bapak marah, saya minta maaf deh Pak. Saya mau masuk dulu ya, mau masak. Kali ini gua sih maafin, tapi besok tidak mungkin gua maafin lagi. Oke? Udah kayak lenong dinas. Udah sekarang masak. Masuk. Masuk. Iya, Pak. Cepetan. Isi, Pak. Masuk. Oh, no, masuknya. Iya, Pak. Muter kayak kemidi lu. Kita pecat kasihan. Kita kerjain. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak RT. Mungkin Pak RT lagi ngaca kali ya. Pak RT nggak pakai ngaca, kok mukanya mau gitu-gitu juga. Pak RT. RT. Siapa sih? RT. Ini dari mana lu berdua nih? Oh, mau pindah? Bukan. Lu jadi ansip karena gua ngeliat muka lu kayaknya enak. Iya. Manis gitu. Tapi yang datangnya enak aja lu ya. Ada apa? Ini Pak RT, ada yang mau ngekos di sini, begitu. Di rumah gua? Iya. Nggak ada. Pak RT, udah penuh. Ini duit lo, Pak RT. Ya gua juga tahu, tapi tidak ada. Pak RT, penuh. Ini yang mau ngekos perempuan. Gua nggak peduli, apalagi perempuan. Ah, no, tidak boleh, tidak boleh. Oh, itu. Oh. Apa? Neng? Kenapa jadi ninggalin? Oh, begini aja dah, kita pulang aja. Ini kosan udah penuh. Ayo pulang yuk. Ada lagi. Serius? Ayo pulang. Ya mau ngontrak ini. Tidak boleh, Tidak boleh, penuh. Gua kepet kontal lo. Neng, ayo Neng. Bentar dulu, kalau apa-apa emosi aja lo. Mau ngontrak, Neng. Udah lu ketiga. Tadi pan Pak RT. Ini yang kata nggak ada. Berapa pintu maunya sayang? Mabok nih anaknya. Jadi saya mau ngekos Pak, tapi ngekosnya yang ada wifi. Tenang, Bapak punya kontrakan banyak. Kenalan dulu. Haji Mali orang kaya kampung Gindel. Namanya siapa? Gea Pak. Oh Gea. Gea. Saya namanya Ocit. Nggak nanyain. Ya ada pokoknya kalau emang lu minggir kenapa? Iya, iyalah lagian. Kayak Raron diam. Kalau boleh saya tahu nama aslinya siapa? Gea. Gea. Iya. Namanya sangat indah itu. Udah punya suami? Diam lo. Udah punya suami? Biasa tikus nyinying itu. Itu lagi emang kongnya ya. Gue siram lo. Jadi dia nyari mau kontrakan di sini. Iya, yang ada wifi. Ah, pasti heran gue. Kalau dia betah di sini jangan tiba ngontrak. Yang di tingkat saya kasih buat dia. Lu rese habis. Lu rese ama sih. Habis dah. Nah, tuh. Waduh, dia abis ini genteng nih, turun nih genteng. Genteng kayaknya turun nih genteng nih. Duh, kata gua tadi diam aja sih lu. Tadi katanya kontrakan masih kosong. Ya. Mama kenapa sih? Ini musiknya bininya tukang musik itu sayang, jangan salah. Pak RT diomelin bininya, mukanya langsung parises. Luar biasa. Aku sangat kesal. Udah cukup kalian. Udahlah sayang. Mama mau makan bakso. Pipi sudah punya istri kayak saya. Es cendol. Saya apa kurang? Ya lu sih cukup, tapi yang kurang gua. Ayo kita masuk sekarang. Gua hajar lu. Yayang, ini kuping putus Yayang. Cepat. Kadal hijau jangan pakai tawa lu ya. Loh, terus aku harus kayak gimana? Ke rumah saya aja, Neng. Jangan ke rumah saya aja, Neng. Ke rumah saya. Rumah saya aja. Rumah saya aja. Kalian semua bikin aku bete. Aku lagi bete. Aduh, galak banget dah. Aduh. Iya. Komandan kalau berhenti bilang-bilang dong, rem dong. Lu remnya jeblos. Aduh, aus banget lagi. Aus kan? Iya, warungnya tutup lagi. Aduh. Haus lagi. Ada sih kelapa hijau. Di mana? Lah ini. Terus.